Россияда служба иртерге 18 частаң 27 часха теере киректелче. Аннаңар часхыда армияа пӱӱл 135 000 кізі тартылар. Хакасиядаң тиксі 850 кізі парар. Оларның 37 проценті Ӧӧн чаа округында служба иртер. 22 проценті іскеркі, 9 проценті кидеркі, 4 проценті ӱстӱнзархы чаа округтарынзар ызылар. Ӧӧртен тӱзірілген чахы хоостыра республика 94 водитель паза ікі тракторист ӧнетін службаға тимнеп салған. Хабарҷыларнаң тоғазығда республиканың чаа комиссары Виктор Максимчук служба иртер законға пӱӱл кирілген алызығлардаңар чарыт пирген. Амды 18 час толдыр салған ӱгренҷі профессия аларға итчетсе, службазын соонаң иртерге оңдай пирілче. Сах ідӧк магистратураға кіріп алған студенттер ӱгредіглерін алғыт поларлар. 1 февральдаң чуртапчатхан орында военкоматсар парып, учётха турыбызарға чарыдылча. Мының алнында прописка иттерген орында ла турарға киректелҷең. Кӧс чӧрчеткен кізілер 2 неделя аразына учётха турбазалар, хатығласха тартыларлар. Сах андағох ӱлӱс сахтапча служба иртерге хынминчеткеннерні. Ирткен чылда оларның саны республикада 13 кізее читкен. Че тиксі чуртастаңар чоохтаза, армияда служба иртерге хынчатханнар чыл сай кӧптелчелер. Статистика саннарынаң, 2017 чылда служба иртібіскен чааҷыларның 35 проценті контракт пазыбысхан. Олох туста имҷілернің кӧрізінең, Хакас чирінде халғанҷы чылларда чииттернің ханнары пӧзік полчатханы, сӧӧк-сир паза тері ағырығлары кӧптелчеткені таныхталча. Оларның аразында вакцинация иртірзелер дее, кирек алыспинча. Андағ даа полза, часхыдағы чӧрімде республика Россия армиязынзар 25 команда ызыбызар. Чииттерні армияа тартар чӧрім парчатхан туста пабаҷыларға чаа комиссариадынзар 34 13 08 телефонҷа сығдырадарға киректелче. Пу ізіг палғалысча сығысчатхан прай сурығларны пӧгібізерге оңдай пирілче.